Horas. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Hita na marhatapan hita di Tuhanta sitio on, hita na mamulai hita. Di bagasan tingki on, di bagasan tingki on, di dalam hata hita dohot ni hulahulanta. Alani, sian tambus ni rohanta, di angka ari na salpu, di bagasan hata, dohot hulahulanta, raja i, nunga tu Tuhanta, di dalam mangalusi sipasungkun ni raja i, raja Situmorang. Jadi, on pe hita na mangalusi hita, dos rohanta, hita paulahon, hita ro hita tu bagasan hulahulanta Situmorang di ari na salpu. Nunga sada rohanta, manang ise pe hita na mangalusi, ba, sada do, ba, sungkunta, sada do, hulahulanta Situmorang. Songon i ma jala raja nami, hita na mangalusi, ba, Jadi, jadi, oke. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, hita pomparan ni ompunta Sagala Raja. Tangkas di ulaonta sadari on, di pomparan ni ompunta Sihumbaruar, asa ompona Nasohor. Hata ni natuatua na mandok, tinallik guling-guling, tarida holi-holi. Holan hahana, holan Nasohor, anggi doli ma na gabe parhoboi. Di hamu, dipasahat hamu tu hami anggi dolimuna, si Apudan dohot si Pitonga. Hujalo hami ma di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Sihutaoran dohot Sihutagatas. Di ari na salpu di dos ni rohanta. Ahu ma dipajolo hamu songon na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta raja i Situmorang Sitepu Ama. Sada do hutanta, sada do tahinta. Olo tu hape na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta raja i Situmorang Sitepu Ama. Ampuhan ma kurang lebih, di angka na mangalusi sungkun-sungkun ni raja i, asa denggan tu hamu, di atas mata-mata i. Di angka bapakku, jadi songon i ma, tangkulan ni Sibaban ni Pidolo i Mangeringan. Horas ma hita Sagala Raja, ala tangkas do hita marsipairing-iringan. Songon i ma di hamu dongan sahuta nami na sian Batujajar. Sada ma hita dison na mangalusi sungkun-sungkun ni hulahulanta raja i raja Situmorang. Sada do hita di ulaon di na mardongan sahuta, nang pe marragam marhata. Dongan sahuta nami. Gabe horas. Jadi songon i ma nang di hamu boru nami. Di hamu boru nami, amang boru nami, di hamu ma boru nami. Di hamu ma boru nami, amang boru. Na naeng Mauliate ma. Tarlumobi ma di hamu na mampasahat di hami. Hulahula nami, raja i Sinaga, tulang nami, raja i Simarmata, bona tulang nami, raja i Simarmata, tulang bolon nami, raja i Situngkir. Raja nami, raja bolon, naeng tulang nami marangkatai, dohot hulahula nami, raja i Situmorang Sitepu Ama. Didok natuatua, di jolo hamu sinuaeng, di pudi sipaimang, di tongatonga sialiamas sibaen manas. Asa pos roha nami raja nami naeng mangkatai, raja dohot hulahula nami raja i dohot Situmorang. Alani di partingkian on, hutangkasi hami ma parhundulmuna raja nami, pola nang singkop do parhundulmuna. Gabe ma jala horas, jumpang ma tingkina, jumpang ma ombasna, mangido panindangion do hami sian hamuna saluhutna hulahula nami dohot tulang nami. Songon i ma ele-ele nami mardongan mauliate. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami, ala na singkop do hami marsiarisan dohot mangalap sahap sian horong ni hulahula dohot tulang nami. tingki on, pasahat hami ma tu hamu raja nami. Sipulu ia. Mauliate, amangboru. Hupangke hami ma jo satongkin partingkian on, amangboru, asa jolo marsialaman hami, marsialaman hami angka na manonton di YouTube. Mauliate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, situmorang, sipintuama, boru, bere, ibebere, na adong di Cimahi, Kabupaten Bandung Barat. Suang songon i nang dohot di dongan sahuta nami dohot ale-ale nami. Nantoari sada di mangkataionta i ma di na ro amangborunta raja i Sagala Raja manopot hita tu bagasta, nunga tung tangkas hita na songon ise ma na laho manungkun raja ni amangborunta. Didok natuatua, molo tinallik na guling-guling, tangkas ma i tu holi-holi. Molo haha doli anggi doli na gabe hasuhuton doli, haha doli do anggi doli nami ma na gabe panamboli. On pe songon na ulos ni rohanta, hupasahat hami ma langsung tu bapa nami raja i. Asik ma. Oh, langsung ma hupasahat hami tu haha doli nami raja nami. Mauliate. Horas, manjalo gabe, gabe manjalo horas. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di hita, na liat na lolo, amanta raja, inanta soripada. Jadi di hita pe na mardongan tubu, situmorang, sipintuama. Jumpang ma tingkina tutu, jumpang ombasna di tingki on. Di na laho manungkun raja ni amangborunta Sagala Raja. Tangkas do hita, pinompar ni ompunta pitu, Raja Pande, Raja Lumban Naho, Tuan Suhut, Tuan Ringo, Sitohang Uruk, Sitohang Tonga-tonga, Sitohang Toruan. Jadi pada di tingki on, hasuhuton borunta ma Raja Lumban Naho. Jadi alani tutu, asa tutu, tinallik guling-guling, tangkas holi-holi. Molo anggina ma hahana na marulaon, anggi dolina ma na gabe panamboli. On pe di dos ni tahinta, di dos ni sungkunta, di ari na salpu, di na manggabe hita di partingkian. Langsung ma hupasahat hami, dos ma rohanta ate, hita na manang i, dos ma rohanta. Pinasahat ma tu anggi doli nami Raja Sitohang. On ma amangboru, jalo ma di bagasan roha. Mauliate ma. Boru nami. Gabe ma jala horas di hita na mardongan tubu. Situmorang, sipintuama, songon i nang boru raja. Na pasahat tu partingkian on sian haha doli nami, raja jolo nami, anak ni Mama Sipa Situmorang, anak boru raja i, boru raja. Di hita na mardongan tubu, situmorang, sipintuama, boru raja. Suang songon i ma nang dongan sahuta nami. Ale-ale, asa rap hita dison hundul sahundulan laho mangadophon pamoruonta raja i, Raja Sagala Raja. Di na naeng manise ma hita tu uduran ni pamoruonta raja i Sagala Raja, tong do rohanta sisada pandiseon ma hita be. Tapora denggan jabu, mula-mula tu huria on. Molo tung pe dipasahat hamuna tu ahu, hulaon ma i denggan di bagasan las ni roha dohot serep ni roha. Tarlumobi ma di uduran ni hulahula nami, raja i Raja Sihombing, raja i Raja Simbolon. Tulang nami raja i Raja Sinaga, tulang rorobot nami raja i Raja Sinaga. Bona tulang nami raja i Raja Guguk. Hulahula pamamai raja i Raja Bayalo. Raja nami Raja Bogor. Tulang na lagu, tulang na lagu. Ala naeng mangkatai hami dohot pamoruon nami, raja i Sagala Raja. Di jolo hamu raja nami siaduon, di pudi siparimaon, di tonga-tonga Raja Simarmata, Raja Sisingamangaraja. Asa ndada do baen partuda, andui baen parliai. Hamu do uluran ni hulahula dohot tulang pamata ni hami, laos sahuta manuturi hami. Di tingki on raja nami annon mangido panuturion, pangajarion, sian hamu na uluran ni hulahula dohot tulang nami. Pinong boti ma hami raja nami, mardongan ma raja nami. Jadi, songon i ma di uduran ni amangboru nami, raja ni sagala raja. Naeng mulaionta ma amangboru mangkatai. Huhuasi ni pangkataion, didok siduadua. Pitu do amangboru di dalan ni ari, 12 di dalan ni bulan. Naeng mulaionta ma tutu mangkatai. Jumolo ma amangboru pasahathon pinggan panuturan. Mauliate ma raja nami, dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Barisbaris ni raja di rura ni Pamanoan. Olo marsuruan do raja, tangkas ma nioloan. Olo nioloan, jumpang ma angka na niluluan. Mangarade ma hamu raja nami, asa hupasahat hami pinggan panuturan. Mauliate ma. Mauliate ma di amangboru nami, raja i, raja i, raja sagala raja. Nunga hot di adopan nami pinggan panungkunan, pinggan na hot, pinggan jalojalo. Parhitean nami ma on amangboru, manungkun manise uduran ni amangboru nami, raja i sagala raja. Dison hubereng hami do amangboru, boras siriburribur, boras pir. Asa pir ma pong di bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta na martondong, lam na jumajuma angka sinadongan. Hubereng hami muse amangboru dison, napuras rara lomo. Songon hata ni on ma dohononku tu uduran ni amangboru nami, raja i, raja sagala raja. Asa demban do napuran amangboru ni hatuha ni boru ni raja. Amboran ma na marliburan, panisian nami, panungkunan nami tu uduran ni amangboru nami sagala raja. Unang taboan tu bagas roha. Dison hubereng hami loke pandomdomina songon panggurgurina, ringgit sitio soara, godangna opat pulu manang opat lambang. Songon na somal ma amangboru ate. Tolu ma di hami asa tubu na di ngolu. Sada ma na tu hamu asa sada roha ma amangboru, na malusi sisesise nami di hami na mardongan tubu na marhaha. Andorang so hupasahat hami amangboru tu hamuna asa hupasahat hami do, hupasahat hami songon panggurguri ni pinggan panuturan ate. Hupasahat hami songon partingkian. Jadi, ala sisada panisian do hita, di hita na mardongan tubu na marhaha maranggi, Situmorang Situmorang. On ma di hita na mardongan tubu na marhaha maranggi. Pinasahat ma tu anak nila, hamu ma mardongan. Jadi, nion ma tu dongan na loja, haha doli nami, Ama Josua Situmorang na mangalap boru raja i boru Sipangka. Jadi, nion ma tu boru bere, hasahatanna boru Parlomes na, boru Parlomes. Jadi, on dos ma rohanta ate, surung-surung ma on di ahu, annon pe hita marpungu, i lapo ni haha dolinta parhite-hite, jadi horas. Jadi, songon i ma di uduran ni amangboru nami, nunga hot di amangboru di hahotanna. Andorang so hupasahat hami tu hamu amangboru nami raja i sagala raja. Didok situatua, mangkuling gondang sabangunan, manggora-gora ma hata bagas. Nunga hualas hami amangboru sian hamu pinggan panuturan, antong ala so hamu ma sian hami pinggan paganusi. Boru nami. Mauliate ma raja nami, nunga sahat tu hami pinggan paganusi. Songon nidok ni natua-tua, dohonon nami, marluga ma marluga sian taon ni pamoruon sahat tu asak bosi. Nangkin nunga borhat pinggan paganusi, pinggan panuturan. Tingki on borhat ma pinggan paganusi. Buha hami ma raja nami. Raja nami, asa jolo huhatahon di hami na marhahamaranggi. Jadi songon i ma di pangkobaran ni ompunta Sagala Raja, dison tangkas do dipasahat hulahulanta raja i Situmorang Sipitu Ama, sada bintang pangalusi na marlapatan asa sada hita saluhutna pomparan ni ompunta Sagala Raja di na mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Jadi, annon pe na manggaget, taujuri ma i angka pangkataion. Sehat, sehat, sehat. Ketemu terus ya. Jadi, songon i ma mula, kemarin itu si Frank udah dikirim. Aku bilang dibikin satu apa buat saya. Jadi, waktu itu jalan horas. Oh, itu. USB, USB. Iya, iya. Raja i Sagala Raja. Kalau udah beres dikirim ke rumah, biar transfer uang. Iya. Unang gabe mulak-mulak huola dalam pangkataion. Hot ma mangaek hamu amangboru parjolo tu hami Situmorang Sipitu Ama dohot ururan. Asa hot di dalihan na tolu i amangboru, di na manantang i marroban tubu, ala tutu do hami na marhahamaranggi na marroban tubu. Hot ma amangboru, karena amangboru i hami amangboru ate. Parjolo tapasahat mauliate tu Amanta na martua Debata. Di sude denggan ni basana, boi papunguhon hita di bagasan sada ni roha ni hami, di boi di bagasan hita. Suang songon i ma amangboru, di angka somba ni adat somba ni uhum naung pinasahatmuna. Marhite sipanganon masa, tu na marsaudara mual na tio. Nunga di amangboru mual sahat hami, jala nunga mual hami. Hata ni situa-tua, amangboru, di tubu basi ni sipanganon. Asa na hurang sian daging, gabe na sian angka, ililir daina, di tano na talona. Sipasinta pada i ma tong di uduran nami, sipaulak tu saluhutna. Singkat ni denggan na uli, na pinatupa muna, na pinasahat muna. Martangiang hami tu Amanta Debata, asa sian Amanta Debata do muna, holos na marripat. Suang songon i ma amangboru. Dengke simudurudur, dengke sahat dengke na momo. Laos pinasahat di hasuhuton boru nami. Molo tung songon i pe na boi. Ndang na manang na holi nami raja nami, raja ni amangboru, manang tias nami. Molo tung na holi nami, ulilin nami maras nami. Asa dengke ni sibalian. Na tinuhor sian laut. Tu hipasupasu uduran nami, tu hipasupasu uduran nami na mangalean. Suang songon i ma di uduran ni amangboru nami, Sagala Raja na marjabu. Bangkona di amangboru, di molo inang asa di molo, di molo ipana asa di molo. Sabola dia amangboru, ba. Bona sabola dia uduranna. Tarsongon dia ma amangboru hatana. Tangkas ma i tariashon amangboru nami, na nidokna. Boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami, alai andorang so hualusi hami di sungkun-sungkun ni raja i, hata ni natua-tua na mandok, tangkas do gotonghon tubu na jari-jari, jari-jari sampulu, luhut do i marpanggoari. Andorang so hualusi hami sungkun-sungkun ni raja i, raja nami, raja bolon. Ahu huanon, hualusi hami, di na mangalusi sungkun-sungkun ni raja i, asa jumolo hami marsantabi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di ulaonta sadari on. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna hulahula nami, raja i Situmorang Sipitu Ama. Di bagasan hahipason do hamu raja nami, ro mandapothon hami tu bagas nami on. Suang songon i ma hami saluhutna, pamoruonmuna Sagala Raja, di bagasan hahipason do didapothon hamu. Mauliate ma di Tuhanta. Alai molo tung songon i pe nangkin raja nami, di panjalo nami, di pamararion nami, di hamuna hulahula nami, oto pe na boi tarpasahat hatupa hami laho pasangaphon hamu di ombas on. Nangkin martamba-tamba las ni roha di hami raja nami, didok raja i, nunga butong mangan sagat marlompan, sumbu minum aek sitio-tio, na so sadia i. Raja nami, raja bolon, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami, sipanganon masa, nang parsaulian i. Asi ma antong roha ni Tuhan, sai mamasu-masu ma Tuhanta, pangolu na sipaintugating saudara tu bohi, sipasahat Parsinta kota ini ma i si Banyak. Sititi ma sipapanggolan golang pangarahutna. Molo tung songon i berarti na i sipanganon masak na hot ma saluhutna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Tongtong hami mandok mauliate raja nami. Nangkin tangkas do hujalo hami, dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Na pinasahatmuna raja nami tu hami, pangolomuna sagala raja marhite bona hasuhuton nami. Mauliate ma di Tuhan, anggiat ma raja nami songon tangiangmuna i. Asa mundur hami tu dolok na hona angka parsaulian, mundur hami tu toruan na hona angka pansamotan. Di uhum ma angka pandidion nami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Na manungkun ma tutu raja i, dia ma langkatna, dia ma horongna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Di barita ni na masak boa-boa ni lombang na gabe, nihatahon ni aek sitio-tio. Molo hatana raja nami, panggabean parhorasan. Sidung boti hami raja nami. Mauliate ma di amangboru nami, raja i, Raja Sanggalanggalai. Amangboru, di angka las ni roha naung pinasahatmuna, di naung hupasahat hami, dohonon nami ma tutu songon bohi ni pangkataion, asa hot batikna sabogian tolu saudara. Dapot ma antong di hamuna, tuburan ni amangboru nami Sanggalanggalai, na niluan jumpang na jala pasu-pasu ni Tuhan. Alai manang tung songon na hundul amangboru, sinur do songon na mardalan. Siangkup di na maringaringan. Aha ma boras ni taringot. Partingkian amangboru, pasahat hami. Mauliate ma tutu raja nami, olo ma songon na nidok ni raja i. Marangkup do na hundul, marangkup songon na hundul, sinur songon na mardalan. Marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan. Asa tangkas ma tangkas i bunga, tangkas i bunga. Tangkas i bunga, tangkas i na mamora. Tangkas di panggabean ni raja nami, hatahonon nami ma tu raja i. Raja nami, raja bolon, didok na tua-tua, denggan ma didok binaen hite-hite. Molo adong anak magodang dohot boru magodang, denggan ma marhot ripe. Manuluti di angka pangkataionta di ari-ari naung salpu raja nami. Di naung ro hami tu bagas ni raja i, di mana ro hata marhusip na lomo. Di ari-ari naung salpu. Di sada ni rohanta, na sogot ro do hami tu bagas ni raja i, i ma na mambuat ulaonta apala sadari on. Jala satahi saoloan do hita manguluhon anak nami dohot boru ni raja i tu bagas joro ni Tuhanta. Manjalo pasu-pasu parhorasan marhite-hite naposona. Mauliate ma di Tuhan, pinta ni tangiangmu raja nami. Nunga jongjong sada rumah tangga na imbaru di tonga-tonganta. Anak nami naung gabe helamu. Boru ni raja i naung gabe parumaen nami. Anggiat ma raja nami, tongtong hami mangido tangiang tu hamu. Asa pinta ni tangiangmuna, satahi saoloan ma ianakhonta on di parumaenhonta. Jumpang ma na niluluan, dapot na jinalahan di parasaran ni nasida. Situbuhon ni anak, situbuhon ni boru, pasu-pasuon ni Tuhanta, luju-luju nang di angka pangomoan. Mauliate ma raja nami, giot ma songon i ro hami mangido. Mangelek tu aturanmu raja nami, ala naung singkop anak nami manjalo parhorasan. Giot ma songon i ro hami raja nami, di pasahathon somba ni adat, somba ni uhum, di sinamot ni boru ni raja i. Molo sitangkasna, sitangkasna raja nami na marhata sinamot ma hita. Alai molo ro do uli di oloan raja i, laos giot ma songon i ro hami pasahathon somba na gok tu hamuna hulahula nami. Songon i ma elek-elek nami raja nami, mauliate. Gabe jala horas di uduran ni amangboru nami, Raja i Sagala Raja. Ndang adong paralo-alo dos ni roha amangboru. Ai godang hita na indaon dos ni roha, dos ni roha. Di anakkonmuna bere nami, na gabe bere nami, boru nami, palimuna gabe palimuna. Nunga sada rohanta, dos rohanta, nunga di ari-ari naung salpu amangboru. Di na ro uduran ni amangboru nami Sagala Raja, tu bagas nami, patua pangkataion, huhut marhusip na boru. Nunga be rap mangkabuhon di angka ulaon unjuk ni anakkonta. Oke amangboru. Didok situa-tua, tangkas do pangkataion, tumangkas do pangkataion. Asa tangkas hita maduma di uduran ni amangboru nami Sagala Raja. Tumangkas ma di angka na jala. Jadi tangkas hita amangboru nami. Kantor Ibu Yuditia Siadaran. Gabe jala horas di ulu nami amangboru, raja i sagala raja. Ala nunga dipangido amangboru nami raja i sagala raja. Sisakali mandokkon, sisakali mangkatahon, las i ma lombuna, i ma parngoluonna, las i ma dohot masna dohot ringgit sitinosoranna. Amangboru, pitu lili nami, paulungan lili nami. Uli ma antong lili nami. Burju-burju do uduran ni amangboru nami sagala raja. Hamu ma harjo nami. Asa huboto hami amangboru, paradianon ni hami. Ia amangboru. Mauliate ma raja nami. Jadi mauliate ma raja nami. Langsung ma hata. I ma lombuna, i ma masna, i ma maskerna, hupasada hami ma tu rupia na sinelang ni pamarenta. Hatahon godang. Hatahon godang. Jadi hatahon hami ma. Oh, langsung sistem aja ma. Mauliate ma raja nami. Ia sinamot ni boru ni raja i pasahaton hami ma 15 juta rupiah. 15 juta rupiah ma raja nami. Oh, 15 juta rupiah. Indonesia kan aja nomor. Oh, itulah. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di ulu nami amangboru nami raja i sagala raja. Ala nunga didos do roha. Ya, raja pe raja i, dulu-dulu do sudah. Dia pe tahatai amangboru sagala raja, pasupasu do nampuna-nampuna cina. Boha, di hita na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu, lumobi suhut mardongan tubu. Na mardongan tubu masuk di hita. Suhut pe dua. Gabe jala horas. Suang songon i ma nang di uduran ni horong ni hulahula nami. Raja i Raja Sihombing, raja i Raja Sitolu. Tulang nami raja i Raja Sinaga. Tulang rorobot nami raja i Sinaga. Bona tulang nami raja i Raja Guguk. Hulahula pangamahi raja i Raja Badawi. Raja nami raja bolon. Nunga rap hita manangihon pandok ni pamoruon nami raja i sagala raja. Tatangihon denggan marhite sipareonta. Didok nasida, sisahali mangkatahon, sisahali mandokkon. Ulaon, ulaon tano i ma. Oke, raja nami. Asa gunung ni bulu duri, sajompang dua jari. Hamu do hulahula nami dohot tulang nami manuturi. Laos hamu do mangajari hami. Partingkian on raja nami, dituturi hamu hami jala ajari hamu. Boru nami pasahat hamu konsep on, hamu markonsep on raja nami. Mauliate ma di Tuhanta Panggabean Basa, asa iuhut hita di bagas tingki on, laos di hita be hulahula ni pamoruonta, raja i Situmorang Sipitu Ama. Di hita na margoar hulahula. Jadi hulahula Raja Sihombing dohot Simbolon. Tulang raja i Raja Sinaga, tulang rorobot raja i Raja Guguk, bona tulang raja i Raja Guguk, hulahula pangamahi raja i Raja Badawi. Songon i ma dison, songon i ma dison na margoar hulahula. Boha di hita? Dos ma rohanta, ise ma hita laho mangalehon hormatta marga Situmorang. Nangkin di tingki di hamu ma. Atau di hamu ma. Mauliate ma di hita na margoar hulahula dohot tulang. Laos songon i ma di hamu na pamoruon nami Situmorang Sipitu Ama. Na marpandokkon raja i raja sagala raja. Hubereng hami ma saluhutna di tingki on. Denggan do hamu sipaluan. Tong balita pagabe ma na tubuhkan sipaluan. Tongtong ma hamu gabe, tongtong ma sihaholongan. Pasahat hami ma. Mauliate, hupasahat hami tu horong ni hulahula nami raja i Raja Sihombing, hulahula nami raja i Raja Simbolon, tulang nami raja i Raja Sinaga, tulang Tulang rorobot nami raja i Sinaga. Bona tulang nami raja i Raja Guguk. Hulahula pangama i raja i Madabu. Raja nami Raja Bunon. Di na tangkas hamu manuturi hami dalam mangajari hami. Dohonon nami ma tutu songon hata ni situatua. Asa didok situatua, demban do na hurang di aturan ni boru ni raja. Siangka na marlobi hurang di hami pamoruonmuna, unang masa pamoruon. Sidok boti ma hami raja nami, raja ni hulahula dohot tulang nami, mardongan panggabean. Jadi songon i ma amangboru raja Sangaraja, sarua do tangkokna, sarua do tulangna. Di na mangido panuturion hami sian hami na mardongan tubu na marhahamaranggi, di bohi ni horong ni hulahula dohot tulang nami. Partingkian on amangboru, pasahat hami ma. Mauliate ma raja nami, andorang so pasahat hami di sinamot ni parumaen nami, asa jolo mangido tingki hami raja nami. Songon i ma di hamu na hupasahat hami, hulahula nami raja i Sinaga, tulang nami raja i Simarmata, tulang rorobot nami raja i Simarmata, bona tulang raja i Situngkir. Raja nami raja bolon, tangkas do nangkin dibahen hamu di angka partangiangan nami. Dohot hulahula nami raja i Situmorang Sipitu Ama. Jala nunga huhatahon hami di godang ni sinamot ni parumaen nami, jala nunga diolophon hulahula nami raja i Situmorang Sipitu Ama. Alai ndang barani hami raja nami pasahathon sinamot ni parumaen nami, di asa jolo mangido panuturion hami sian hamuna horong ni hulahula nami. Alani tuturi hamu ma hami raja nami, ajari hamu ma hami. Sidok boti hami. Boru nami, pasahat hamu. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Raja Sagala, na mangalean partingkian tu hami horong ni hulahula dohot tulang. Mauliate ma di pasahat hami. Jadi on pe di hita horong ni hulahula dohot tulang. I ma na ro raja ni amangborunta, raja i Raja Sagala, na mangido panuturion sian hita horong ni hulahula dohot tulang. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Sinaga Situluk. Tarlumobi ma di hamu dongan tubu nami na sian Jakarta. Ise ma hita mangalusi? Dos ma hata, songon i ma dongan tubu nami na sian Batu, ise hita mangalusi? Sahata ma hita, gabe jala horas. Jadi i do tutu di hita saluhutna, tarlumobi ma di horong ni hulahula dohot tulang. Na ro huahua ni raja ni amangborunta, raja i Raja Sagala. I ma na mangido panuturion sian hita horong ni hulahula. Parjolo ma hupasahat hami tu hamu bona tulang raja i Raja Situngkir. Dos ma rantang. Tulang rorobot raja i Raja Simarmata. Tulang nami Raja Simarmata. Tulang raja i Simarmata. Tulang nami Raja Simarmata. Hulahula raja i Raja Sinaga. Dos ma rantang. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata. Di ari sadari on tahe di ari na uli on. Tangkas do hubereng hami di hamuna dua hasuhuton, raja i Raja Sagala, suang songon i raja i Raja Situmorang. Nangkaning hupaihutihut hami pangkataion, las ma tangan, satangi saulon, ndang adong mangalo dos ni roha. Jadi on memang sangat-sangat bagus. Di dos ni rohamu, di dos ni tahimu. Hami sian horong ni hulahula dohot tulang, na boi sidohonon nami songon panuturion, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitoloan. Ari mual na gabe tanggung, alam na olo tu masuk. Songon i ma na boi panuturion na pasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami Raja Sagala. 11, 12, 13, 14, 15. Mauliate ma di amangboru nami raja i, Raja Sagala Raja. Nunga hot be amangboru i, singkop na boru nami pasahat tu hamu. Jadi mauliate ma hasuhuton boru nami, alana i ro na pasahathon suhut boru nami, asa Di hamu haha doli nami hasuhuton boru. Asa mangada di hamu ampara sidoli. Naeng ro nama amangborunta laho pasahathon sinamot. Horas ma hamu na manjalo, horas ma hamu na mangan. Uduti hita ma amangboru, pasahat hamu muse sada amplop tu si Jaro Barat. Na manjalo Ompung Kaisar Situmorang, na mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Na pasahathon Ama ni Debri Sagala boru Sihotang. Ama ni Debri Sagala boru Sihotang. Sada molo teman boru. Sala do amplop na inna. Ingkon na mengerti do tong. Pasingkat pangulu, sude. Sudah pengantar dari Surati do tong. Ini Surati sudah sih. Pasahat hamu ma amang sian boru sada amplop na manjalo simalongan Ama ni Harapan Situmorang na mangalap boru ni raja i, boru Ginting. Na pasahathon Ama ni Harapan Sagala boru Sinaga. Mangarade, mangarade, Ama ni Harapan Situmorang na mangalap boru ni raja i, boru Ginting. Bose. Pasahat hamu ma muse amang boru sada amplop tu parorot, na manjalo Ompu Rimon Rama na mangalap boru nami boru Situmorang. Na pasahathon Ama ni Bastian Rumarea boru Sagala. Mose. Molo aha i toru nama tong, molo sasi na pangupati toru ma. Manjalo da kan musik. Jadi molo on amang boru, dapot ma tutu di tingki na jumpang i ombasna. Sijalo upaturang ma sian hula-hula nami, dos ma raranta asa taparilo di ombas nami. Suang songon i ma nang di uduran ni hula-hula nami. Raja i Raja Sihombing, raja i Raja Simbolon, tulang nami raja i Raja Sinaga, tulang rorobot nami raja i Sinaga, bona tulang nami raja i Raja Guguk, hula-hula na mangamai raja i Raja Malau. Marpangidoan ma hami raja nami di hamu horong ni hula-hula tulang, asa rap jongjong ma hamu laho manjalo upaturang dohot sipasahat roha. Partingkian on raja nami mangalani ma hamu. Jadi di hamu Sihubolon, haha doli nami parboru pasogit, gansian pasahat dengke. Asa ro tuson laho pasahathon angka silas ni roha hamu upaturang. Mauliate. Beha, hulahula nami Raja i Sihombing, asing ho. Hulahula nami Raja i Simbolon, asing ho kehadiranmu raja nami. Raja Simbolon, oke, gabe jala horas. Jadi, Pemberian upah tulang dari parboru ke tulangnya parboru. Gitu kan? Wah, mangarade hahadoli. Santabi, paima hamu satongkin. Di hamu pande nami na malo. Ala naeng borhat ma hahadoli nami na dua hasuhuton dohot pamoruon nami Raja i Sagala Raja. Baen ma musik na hombar sitontonon ni hahadoli nami dohot pamoruon nami. Mauliate. Jalo mika. Lihat tu son miki. Jadi molo on toruan ma na molo. Toruan. Na manjalo sampulu pitu amplop. Na manjalo Amani Christian Situmorang, na mangalap boru Malau. Ama ni Nurhandi Situmorang na marboru Silamanik. Ama Chandra Situmorang na marboru Manado. Ama ni Harapan Situmorang na marboru Sinaga. Ama Jessica Situmorang na marboru Silalahi. Ama Joshua Situmorang na marboru Sitanggang. Ama Melani Situmorang na marboru Lumban Raja. Ama Elia Situmorang na marboru Nababan. Ama Deborah Situmorang na marboru Simarmata. Ama Chandra Situmorang na marboru Samosir. Ompu Beresi Situmorang na marboru Sijabar. Ompu Beni Situmorang na marboru Situmorang. Ama ni Harapan Pardosi na marboru Situmorang. Ama ni Vera Pandiangan na marboru Situmorang. Ama ni Bitia Situmorang na marboru Situmorang. Ama ni Rentati Sigalaka na marboru Situmorang. Nyonya Sinaga boru Situmorang na di Martina. Hata-hatana Ama ni Kristian Situmorang na marboru Manado. 15 ama na marboru. Na pasahathon Ama ni Putri Sabala boru Manado. Jadi, hurang dope hita di Bandung, saya juga belum pernah. Molo au marulaon kan. Molo hita pamuli boru. Ya kan? Jongjong do hita tadi. Jadi, baca ya, kan? Kita orang, sampai kita tadi. Jongjong. Jadi, dari tadi. Molo ndang olo halak i mambaen. Na mangalusi amangboru, 15 angkot. Na manjalo Ompu Riri Situmorang na marboru Naibaho. Nyonya Situmorang na marboru Sinaga, Ompu Tasya, Ama ni Freddy Situmorang na marboru Sianturi, almarhum, Ama ni Freddy Situmorang na marboru Simanjuntak, Ama Donald Situmorang na marboru Simanjuntak, Alex Situmorang na marboru Simanjuntak, Ama Bobi na marboru boru Situmorang. Ama Sinta Situmorang na marboru Tangla, Ama Kata Situmorang na marboru Edi, Ama Elsa Situmorang na marboru Nainggolan, Ompu Daud Sitorang na marboru Sigalingging, Sintua BN Sitorang na marboru Sagala, Ama ni Gret Sitorang na marboru Naibaho, Ama ni Festus Nainggolan na marboru Sirimorimo, Ama Sinta Nadeak na marboru Tondang, 15 angkot na manjalo Ama Donald Situmorang na marboru Sidabutar. Na pasahathon Ama Nur Sabala boru Manullang. Na hasahatanna Ama Gret Sitorang. Apa ini? Situmorang na marboru Raja i, boru Naibaho, pasahat. Pasahat hamu ma amangboru sada amplop tu Namora Panaluan Bandung, na manjalo Ama Deborah Situmorang na mangalap boru ni raja i, boru Simarmata. Na pasahathon Ompu Jalan Sabala boru Maleak. Ompu Deborah, Ama Deborah Situmorang, mangalap boru Simarmata. Mangaranjang, mangaranjang. Nang bahasa di hami parjakarta, tradisional Jakarta. Parjakarta di Makassar. Namora Panaluan Cimahi, na manjalo Ama Lence Situmorang, na mangalap boru ni raja i, boru Sianturi, almarhum. natuatuana mungkin bahasa be bereng marulaon adat di huta. Ia anggo songon i ba tangkas do tong boti beda kan. Iya. Jadi boru pe pinaihutihut. Ndang pola naeng maraton on do. Apalagi ma tu hita. PSSAB sektor Kebun Kopi. Pasahatanna amangboru Situmorang na mangalap boru raja i, boru Mangku. Na pasahathon amangboru Situmorang boru raja i. Musik. Manguduti amangboru, pasahathon ma sada amplop PSSAB Kabupaten Cimahi. Na manjalo Ama ni Marta Situmorang na mangalap boru ni raja i, boru Pardede. Pasahathon na Pardede. Musik. Jadi molo amangboru, dua amplop ma pasahat hamu. Dongan na loja sada, i ma parompuan nami, Ama Joshua Situmorang, na mangalap boru ni raja i, boru Sitanggal. Na paduahon parsinabung, Ompung Daud Situmorang, na mangalap boru ni raja i, boru Sigalingging. Mauliate, raja nami, na pasahathon Ompu David Sagala, boru Sitanggal, Ama Sumurung Sagala, boru Habeahan. Musik. Jadi songon i ma di uduran ni amangboru nami, raja i, raja sagala raja. Nunga singkop nian hami saluhutna uduran ni hulahulamuna Situmorang Situmorang manjalo parajaion manang tuguran. Alai asa singkop nian amangboru, tong ma pasahat hamu songon piga panganan. Partingkian on amangboru pasahat hamu. Mauliate ma raja nami, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu dongan nami, raja i Situmorang Sipitu Ama, dison hupasahat hami do panganan, mangarade ma hamu raja nami. Mauliate. Mauliate di uduran ni amangboru nami, raja i sagala raja. Musik. marpanganan. Dison nunga dipasahat pamoruonta raja i sagala raja. Antong hupasahat hami ma pinggan panganan on di pariban nami boru Sihombing. Boru Sihombing, pariban ni hasuhuton. Boru Sihombing, pariban ni hasuhuton. Boru Simbolon, pariban ni hasuhuton. Sahuta, pariban ni sahuta. Boha raja nami, adong disi uduran ni pariban ni hasuhuton boru nami. Boru Sihombing dohot boru Simbolon. Masuk, kau masuk ke dulu. Pasahat. Mana dia borunta i? Pinggan panganan. Tu dongan sahuta. Tu dongan sahuta tu, Ben. Jadi on tu dongan sahuta ni hasuhuton. Dongan sahuta. Jadi on tu parmusik nami. Pangkilala. Boru nami, asa dison ma bagi hamu tu angka na so dapotan panandaion, boru nami. Jala sidohononku di hita na mardongan tubu ate, Situmorang Sipitu Ama do uduran, so tung mulak jo ate. Sapasingkop jo ulaonta on, ulaon lunjun ni boru nami dohot tena nami, suang songon i nang hamu na marpariban. Asa denggan acaranta, mulai sian na mamungka partobasan na ujung. Mauliate. Jadi songon i ma, Amangboru. Ala na singkop do dipasahat hamuna songon pinggan panganan di angka dongan nami, hami na marhahamaranggi na mardongan tubu, Situmorang Sipitu Ama, angka na so dapotan angka panandaion, nunga dipasahat hamu songon pinggan panganan. Ahu adong do pe, Amangboru, sipangidoonmuna. Jadi songon i ma, santabi di hamu da uduran ni amangboru nami raja i sagala raja. Ala sintong do hubereng hami dison haha ni parhundul nami, raja i Raja Maibang. Boha, Amangboru, hami do manjou manang hamu? Mauliate ma raja nami, di anggota parhundul nami ma. Mauliate, Amangboru. Ulaon Amangboru ma. Raja i ma. Gabe jala horas. Jadi di hasuhuton bolon nami, hasuhuton bolon, ala pasahathon tu haha parhundulta ma hita songon tintin marangkup. Mangarade ma ampara sihol. Ina dua hasuhuton dohot uduran ni amangboru raja i sagala raja. Songon i ma di hamu na horas hami. Hulahula nami raja i Sinaga, ala naeng ro ma hami raja nami, dohot hulahula nami raja i Situmorang Sipitu Ama, naeng pasahathon tintin marangkup, asa mangarade ma hamu. Suang songon i ma nang di hamuna tulang nami raja i Simarmata, hulahula nami raja i Situngkir, bona tulang, bona tulang raja i Simarmata. Laos dong songon i ma hami pasahathon sipalas roha. Artina ipaksa, bekkon nang anggaponmuna borumuna, boru nami on gabe hera na mamaksa tong kan, hape hita kan na pasahat do, na ipasahat hata ni Japar na tajalo dohot Sinamot na tajalo kan, sisada. Hatana i do. Bulung na martampuk, bulung simarlasuna. Nunga hupasahat hami tintin marangkup, hamu ma martampuk. Alana halahi do. Oh, alai songon i ma tu i. I do. Inna ro ma kan. Bagi jadi paksa. Alai nunga hupasahat halak i do tung na mandok, tung na boru aha pe. Jadi, ya, orang pabahu di tengah perjalanan, siapa nama jatuh, jadi pasahat orang i. Ma dipasahat hami sian na boru, sian boru hita kan, hira songon i do. Sai pasahat hami, pasahat hami i ma. Na martampuk bulung marlasuna, pasahat hami tintin marangkup tu hamuna, hamu ma pasahat, pasahat. Alai pasahat, pasahat, pasahat. Sudah beda. Oh, na ganjang singkat. Oh, ini biasa kan na ganjang. Iya. Saya pernah nih. Nah, apa ya? Asal aha ma na ya? Asal tahu dia. Ya, intinya yang tahu apa? Itu, apa intinya? Kata tahu lagi. Songon i. Berarti Bau-bau dope. Perak. Simbol dope, simbol. Bagaimana tua, bagaimana tua, kita masyarakat ini kan, maknana beda. Jadi harus masuk. Molo betul di pelajaran. Jadi, di parmusik nami pande nami. Ala naeng ro ma hami na di hasuhuton mandapothon haha ni parhundul nami, raja i raja nami. Na hot musik sijalo hita. Jadi di punguan na marlas ni roha. Di hamu uduran ni haha parhundul nami raja i Sinaga. Tangkas do di ari na uli di bulan na denggan di bulan paminta. Di ulaon las ni roha. Di apala sadari on. Disorot ro do hami anggi ni parhundul. Keluarga besar Situmorang Sipitu Ama dohot uduran nami. Patandahon ala naung sisada boru hita. Boru nami na jadi boru. Di partingkian on pe, di las ni roha nami, denggan ma hatahonon nami tu haha parhundul nami. Dison adong do tanggo-tanggo na bolon. I ma na nidokna upa suhut. Hubagihon hami di haha parhundul. Asa lam tanggo partuturanta tu hata i na huhuton. Molo sipata hamu di jolo hamu ma di pudi, hami di jolo hamu ma di pudi. Lam tanggo ma tutu partuturanta tu angka ari na mangolu. Suang songon i nang mual na tio. Na margurat, lam margurat ma antong pasu-pasu. Panolehon ni Amanta Debata di hita na maranggi parhundul dohot na marhaha parhundul. Pasahat hamu. Annon pe bo. Au ma cepat dulu. Jadi dison haha parhundul raja i raja Sinaga. Mansai godang do hujalo hami. Somba ni adat somba ni uhum. Marhite sinamot ni borunta. Alai, molo tung songon dia pe ndang pangisi ni on haha parhundul. Gabe hot hamu, las ma rohamu, las ma rohanami. Asa ndang hami haholuna. Baen panjuguran ni haholuna. Hot do i boru ni tulang, manang boru sian dia pe anak bere. Asa bulung ma na martampuk, bulung ni simarlasuna. Hupasahat hami tintin marangkup, las haha parhundul nami ma annon na manggohi hata pasu-pasu. Partingkian on haha parhundul hupasahat hami tu hamu. Santabi bolon ma di amanta raja, inanta soripada, na liat na doli. Tarlumobi ma di hamu na hupasangapi. Raja ni tulangku, raja i Situmorang Sipitu Ama. Jongjong ma di sobermu, tulang na lambut, tulang na basa. Songon na mangkatahon sian bona suhut, tulang raja i Sinaga. Sangap di hamu hami tulang. Marsomba laho 10 jari-jari, pa-11 on simanjujung. Ia ma angka na denggan nami. Asi ma tutu Amanta Debata, adong ma angka na denggan angka na uli, boi hita marlas ni roha. Songon i ma hupasahat rohangku tu hamu, raja ni tulangku, raja i Situmorang Sipitu Ama, mardongan unduk ni roha dohot serep ni roha. Mauliate ma. Jadi i do tutu di hamu anggi ni parhundul nami. Di ari na denggan, di ari na denggan amang raja, suang songon i inanta soripada. Ro ma hamu anggi parhundul nami, raja i raja Situmorang, mandapothon hami anggi ni parhundulmu, raja i raja Sinaga. Mauliate ma amang, mauliate ma. Dison dipasahat hamu do songon juhut tanggo-tanggo nami, anggiat ma antong naung tanggo ma parsaudaraanta on ari on tu joloan ni ari on. Suang songon i dipasahat hamu tu hami songon aek sitiotio, aek na marjulang-julang, anggiat ma tutu sai tio ma parhorasan pardalean olat ni on tu joloan ni ari on. Marjulang ma tutu, margurgur ma angka na denggan, angka na uli. On pe di hamu anggi ni parhundul nami, naeng ro ma hami pasahathon songon tu hami haha ni parhundulmu na laho pasahathon tintin marangkup. Mauliate ma anggi parhundul. Tarida ma tutu di ari na denggan, di ari na uli on na sisada gogo hita. Toho ma hamu simantubu, hami ma sipanungkun. Molo di jolomu boru Situmorang, molo di jolo nami tetap do on boru Sinaga. Asa adong hata ni situatua na mandok, hot pe jabu i, tong do i margulang-gulang. Tung boru aha pe di ala bere i, tong do i boru tulang. Jadi i ma tung songon i pe na boi pasahaton nami las ma rohamuna. Dison tutu na jalo nami ma salah sebagian tintin marangkup na patandahon sisada gogo hita olat ni on tu joloan ni ari on. Songon i ma na boi dipasahat rohanami, mardongan mauliate. Sidok boti ma. Mauliate inang parhundul nami. Amang panggual pargonsi. Parindahan na sosok parlompan na tabo. Na sosok parlompan na tabo. Baen ma jo musik na hombar sijalo tintin marangkup. Hombar na sejalo tintin marangkup. Jadi songon i ma di hamu. Mauliate ma di uluan ni parsaratan nami. Ala naung singkop do sahat sijalo tintin marangkup. Molo mananggur, itu mananggal do, molo mananggal itu mananggal. Mauliate ma raja nami, tondi parhundul na di bagasan roha nami, tangkas songon na huboto hami, mual na di rohamu, na di rohamu, di kapasu. Hulahula na uli rohamu raja nami, na di rohamu masing-masing. Asa di roha nami, manusia nami marpangido, asa saluhutna ma hami pasu-pasu hamu, na di rohamu. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Gabe jala horas di uluan ni amangboru nami raja i sagala raja. Pos rohamu amangboru. Na manawan tolu do angka na tulang nami. Pos rohamu. Molo pe tung so sude hupasahat hami parhundul nami marhite ulos serpang. Tolu pasahaton nami laos songon ulos tinodo manang tinodo. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna amangboru nami raja i sagala raja. Asa hatahon hamu ma sian i amangboru, taratop hamu ma asa ro hami na laho pasahat. Mauliate ma raja nami, pasahat hamu ma na parjolo ulos pansamot. Ulos pansamot na manjalo. Pasahathon si Bastian Sagala boru Sinaga. Jadi, hupangido hami tu hahadoli nami, bona hasuhuton, laho pasahathon ulos pansamot. Mangarade ma hamu hahadoli. Ulos pansamot.